Ta historia nie jest wcale jakaś długa, lecz smutna i przykra i to niesie jak smuga o chłopaku, który piął się, rozwijał, lecz zaczął brać swoje przeznaczenie mijał. W życiu zawsze czegoś mu brakowało, ukojenie znalazł w dragach, a i tak było mu mało. Muzyką żył, zarażał innych nią, widział w tym cel, mocno pokochał ją. Głęboko w jego sercu miała swój dom, lecz że coś się stanie, nie przeczuwał on. Nagle cios jak z nieba grom, zatruty został na inny grom. Zamiast muzyką wolał być nią, odłożył gitarę, do ręki wziął łom. Na szczęście wiele już zrozumiał, że błądził i siebie samego oszukiwał. Chciał inaczej żyć, muzykiem być, ciągle kradzieże w dużej mierze, sporo bierze amfetaminowy raj. Tylko za krab, na dołkach czasu szmat, nie ma czym się chwalić brat. Szkoda na kryminał, tak, żałuje tak, sądu mach, prokuratorski akt, to niewłaściwej ścieżki ślad. I tak dalej toczyła się historia, zagubiony chłopak zmienił projektoria. Orędzie z ręki mu wypadło, wpadł pomiędzy młot a kowadło. A na dodatek jakby było tego mało, dobry chłopaczek stał się zwykłą pałą. Oszukiwał bliskich, okradał znajomych, bardzo przepraszam tą postawą zabitą. Ta historia nie jest wcale jakaś długa, lecz smutna i szybka i to niesie jak smuga o chłopaku, który piął się, rozwijał, lecz zaczął brać swoje przeznaczenie mijał. W życiu zawsze czegoś mu brakowało, ukojenie znalazł w dragach, a i tak było mu mało. Pomyliłem ścieżki, no, paliłem kreski, co? Zapomniałem, przepraszam. I tak dalej toczyła się historia, zagubiony chłopak zmienił projektorię. Orędzie z ręki mu wypadło, wpadł pomiędzy młot a kowadło. A na dodatek jakby było tego mało, dobry chłopaczek stał się zwykłą pałą. Oszukiwał bliskich, okradał znajomych, bardzo przepraszam, co postawą zabitych. I ta historia nie jest wypadło, wpadł pomiędzy młot i kowadło. A na dodatek jakby było tego mało, dobry chłopaczek stał się zwykłą pałą. Oszukiwał bliskich, okradał znajomych, bardzo przepraszam, tą postawą zabitą. Ta historia nie jest wcale jakaś długa, lecz smutna i przykra i to niesie jak smuga o chłopaku, który piął się, rozwijał, lecz zaczął brać swoje przeznaczenie mijał. W życiu zawsze czegoś mu brakowało, ukojenie znalazł w dragach, a i tak było mu mało. Ta historia nie jest wcale jakaś długa, lecz smutna i przykra i to niesie jak smuga o chłopaku, który piął się, rozwijał, lecz zaczął brać swoje przeznaczenie mijał. W życiu zawsze czegoś mu brakowało, ukojenie znalazł w dragach, a i tak było mu mało. Ale to Jezus, to jest piękny.